LEEPUN channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan phurup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari Hojik malemda phangliba sa kaya marumdi matam amada yamna chaurambadagi pitharakpa oina tawri adubu masigi onabada sagolgi yawondi oiri mayamna khangnaba sagolgi pukokti hogdongdagi hena chaudaba sa amani amasung mamingna Iohippus kawi matam adu Kristagi mamang chahi koti mangaronggi wani masigi mamang thangba khongsingda khongsa mari palami amasung tungi khongsingda ahum yamna thengthaba matamgi oina tauba sagolgi pukok amada khongsa amakhaktana leibak soklami atopa khongsa sing nakal nakanda uba phanglabasu asumna olakpasina sagol sing yangna chatpa ngamlai hojikki sagol singi makhongdi leihoriba mayagi khongsa asini tasengbadi amakhakta oiba longkhum asi khujilni ka hena chaukthoklaba sagol haiba sa asi Asia awang Africa Europe amasung awang America da itihas haudringai mamangdagi leirakle America da phanglamba sagol sing aduri chahi lising kayagi mamangdagi mutkhre haujik phangliba sagol sing asidi Europe tagi Spaniard sing amasung loi chanba singna purakhibani masimadi soidre sagol nongpok lamdagi chaukhtlaba leibak Asia Minor amasung Mediterranean gi lamda purakhi Bharat ki lamda Arjia singna khunthok lakpada sagol purakhi mayai thangba Asia da ihan hana sagol bu laktuna sijinabki haina thajanei malim da sagol sijinabada hairiba mi kanglup adudi Siberia amasung kha Asia da leiriba kosak sing asini Genghis Khan gi lanmi Mongol singsu sagol da phawdaba natte Mitai kanglupna yauriba Tibeto Burman phurupki manungda amuba lolo makhoi masana nosu kaujaba kanglub asisu landa amasung sagol sijinaba haibada phawi sagol makhal ahum thoi makhoi adudi ahanbada draft makhong chawba masa thaba pot chingnabagi anisubada light ayangba lamjen amasung tongnabagi aduga ahum subada poni apikpa makhalgi sagol amasung makhal kayamarumda sijinaba Mongol sing nosu amasung mitai singna loiramba amasung sijinarambadagi akon makhalgi sagol asini mitai sing sagol sijinabada phawrami landa mitai gi sagol lanmi yeknabagi maramda thangai sengna akibagi masakni makhoina sagol mathaktagi hunba arambai tendong kanagumba atopa lanmi amatana sijinakhiba tadri Burmese singna makhoigi sagol lanmi tambinaba mitai sagol da haiba nektuna thanami maram aduna mitaina sagol mathakta phamlaga khutta kangjei paiduna sanaba haida thoina ngakningai leite sagol kangjei sagol sabot suna hapaga amasung fijol suna setuna khut oina khurji amasung sajai pairaga khut yena kanghuna haibadi kangjei ne yeiduna sanababu sagol kangjei sanaba haina kawi khurji amasung sajai bu khut yena pairaga kangjei bu khut oina paiduna kanagumbana sanaba yawi masibu oina sanaba kawi haurakpagi matam sagol kangjei haurakkhibagi matam kanamatana mayek sengna haiba ngamde Saitharol kumbabada ningthau khagenbagi matamda haibadi sok lising amaga chatruk nimphuni thoida hogdoi haribasi pana kangjei oiramgani haina longnai maramdi kangjei rol haiba lairikta Kristagi chahi 38 digi panba haukiba nongda laren pakhangbagi chahi kayagi mamangda pankhiba ningthau kangbagi matamdagi ni hairi amuksu ningthau pakhangbagi matamda magi taloi laisnana khoyum lai singa sakhangnage haiduna ningthau layam singi sagol kangjei sanahanki haina palli maduda khut taret taret ki michang khaina duna sanaba hauki
Kangjei khut Kha amasung awangna mayung oiba Kangjei-bungda nongpok nongchup onsinnaduna pareng sana leibada nongpok onba kangbugi kharomdagi ahanbabu pangakpa ani subada pangakchang ahum subada palak mari subada langjei manga subada palak taruk subabu panjenchang amasung taret subabuna panjenba kawi aduga nongchup onba kangbugi kharomdagi ahanbabu panjenba ani subabu panjenchang ahum subabu palak mari subabu pangjei manga subabu palak taruk subabu pangakchang aduga taret subabu pangakpa kawi pangakpaga panjenbaga pangakchangga panjenchangga palakka palakka langjeiga lamba panaduna Kangjei-bungi Kha awang nongpok nongchupki mayai thokpada kangdrum hunduna haibadi hantre hunduna sanaba haugani Kangjei-bungi pak changba Kangjei-bung mayungda meter chamaga maudrannithoi gasta chaniga tara sangba marakta meter maudraga mathoi gasta chama pakpa Kangjei-bungna achobani masidigi khara hanthabadasu sanai Sanabungi marak mayung pankhai lai laigani mayung lai ani gi marakki lai ani aduna panjan phamni panjan chankhrabadi hanagi mayai thokpa maphamda hantre hunduna sanaba haugani mayungi lai wangmada kangjung hendokhrabadi lanba kaure lankhrabadi mapham adudagi hunjinduna sanagani panjan masing Thong manabada ahal oibana phamen lomda leiduna Kangjei sanagani panjan taret suba hanba kangbuna athoibani michang amarongi panjan mari subada pal ongani pal onba matamdasu Kangjei-bungi mayai thokpa maphamda hantre hungani panjan taret suba ngamnadana matamna sanaba yaraktrabadi mathangi numitta amuk panjan taret suna channanaba sanagani sanabagi kanglon Sagol tupnaba hairau lauba Kangjei yaithaba kangdrum oktuna thomba aduga sagol tongna tongna nonthaduna leibaktagi kangdrum khungatuna thomba yai adubu Chorachan Singha Maharajki matamdagi sagol tupnaba amasung hairau laubasi toknaro haina thingki Pana Kangjei mathakta pankhriba warol sing Pana Kangjei sanabagini Pana tarukni ahanbada ahallu ani subada naharup ahum subada khabam mari subada laipham manga subada hidak phanba taruk subada pochangba ahanbagi pana maridi lengchap manai aduga akoibagi pana anidi atonbani maram aduna pana asiga sanaminade ahanbagi pana mari asina pana ani tinsilaga aphaba mi taret taret khangatuna pana Kangjei akanba sanababu chere kare sanaba kawi ningthau palingaidagi hauna ningthauda amasung pana Kangjei roisingda kanna hundrabadi Kangjei sanaba yauhande phijet pana Kangjei gi phijet phaijom nattana ataidi itop topi koyet achauba khadang chet lakpa furit saigakpa pana gi machu yekpa natraga Lonba haibadi michang khangnanabani sanabagi matam lai cheplingaida sagol Kangjei sanaramdi aduna sanabagi matam si meragi lai lengkhatpadagi ingagi lai chepa phawbadani anauba makhalgi sagol Kangjei haujik prithibigi masanada Kangjei-bungi pak chawba lam asida sanarambadigi sangba amasung pakpa heli matai anigi mayaida meter taretka point ahum gas nipal launa goal post ani yungani yungliba ani sigi marakta yashin bana panjal chanba khangnagani nakal amamamda sanaroi mari laigani amuk sanabada chakar kauba minute taret ki saruk taruk laigani tangkhai chanbada pal ongani anauba masana asibu polo haina khangnai